Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangliput. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Papanam kadi manen? Kanayonka la a rummuar. Ania ti kayatmo a sawen? Bambantayanka? Adda met ni Eva a caregiver-mo. Adda met ni Salud a katulong. Dinamagko no papanam. Nagadun ti insungbatmo. Masapul kadi pay nga ibagak ti papanak? Diak la ketdi kayat ti maikulkulong ditoy. Lipatemon ti dinamagko. Nagdamagak laeng. Masdaawak no apay pay laeng a damagem. Dika la ngaruden makakunail dita iddam, ditam lattan manipud nagsakitka. Adda la ngaruden innalak a doktormo. Uray kastoyko ta adda met dagiti talkek a mangasikaso iti negosio. Dimo met ngamin ammo. Agsursuroakto tapno ammokton. Kunak ngamin nga agsursuroka pay idi, ngem madika met. Agawid siguro ni Eva nga anakta ita. Itan sa met ti day off-na idiay dakkel a balay. Barang saanda a binaliwan ti day off-na. Nasingpet ni Eva nga anakta. Imbag ta adda nastrekanna a trabaho iti asideg. Wen ngarud, baket. Barang makaurnong iti pagadalna. Makaurnong la ketdi, ta idulinna met ti sueldona. Nasingpet ni Steve. Ngem diay asawana kano ti saan a nasayaat ti kababalinna. Sapay koma ngarud ta dina tangsitan ti anakta. Uray sumano, basta dina la ketdi saktan ti anakta. Napigsa kadi pay ti laklakayan nga asawam? Adda latta iti iddana. Masapul a tulongan ni Eva no mapan iti CR. Nagkurri ngarud ti intedko nga ilalaokmo iti kanenna tapno in-inut nga agkapsut. Siguro. Sakbay nga ikkak iti kanenna, papanawek pay ni Eva a caregiver-na. Rumbeng laeng. Saan a rumbeng a maammoanda nga adda ilalaokmo iti kanenna. Wen a, narigaten no maammoanda nga adda ilalaokko iti kanenna. No agballigita a mangpukaw iti asawam, duatan nga agnumar iti negosiona. Wen a, imbag kenka ta ammom nga imanehar ti negosiona. Siak ket saan. Kumusta ni Manong ay-aywanam, Eva? Nakaturog. Isu a rimmuarak iti kuartona, ma'am. Kasta kadi. Kayatko koma a makasarita. Nakaturog met gayam. Agdardaraskayo kadi, ma'am? Mabalinyo met a kasarita inton makariing. Ania pay ngay no di kasta? Ni kadi Brigida ti mangas-asikaso iti dadduma a negosioda? Nangngegko met ti saritaanda a dina kano ammo ti mangimanehar, ma'am. Apay ngarud a kanayon a rummuar? Ay, diak ammo, ma'am. Pasaray rabiin no sumangpet. Kasta kadi. Imbes nga isu ti mangasikaso ken ni Manong, saan met ta italekna kenka, ket awan met trabahona. Addakayo met gayam, ma'am. Nasayaat a simmangpetkan manipud tiendaan. Adda kadi ipaaramidyo, ma'am? Kayatko laeng a maammuan no ammom ti pappapanan ni Brigida. Ha? Kua, ma'am. Daytay. Kasla adda ammom. Mabalin kadi a maammuan? Ay, diak kayat ti makabasol, ma'am. Dakayo lattan ti mangtakuat no pappapananna. Talaga a kasta ti aramidek. Masapul a maammuak no ania dagiti aramidna. Dina met aramiden ti pagrebbenganna iti asawana. Ania ngay ti aramidenyo no matakuatanyo nga adda aramidna, ma'am? Saanko pay a maibaga ita. Ngem agbayad iti nangina no adda madi nga aramidna. Adda kadi met laeng umanay a balonta a mapan idiay sugalan? Bassit ti naalak a kuarta ken ni Steve. Kasla dumlaw sa met no kanayonko nga alaan ti kuarta iti pagiduldulinanna. Masapul a siribam ti laklakayan nga asawam. Dimo ipalubos nga imutannaka iti kuarta. Isu a nakiasawaak kenkuana uray lakayen gapu iti kuarta. Isu ngarud nga aramatem ti utekmo tapno maalam ti kuarta nga adda iti balayda. Dika agdanag. Makaalaakto manen iti kuartana. Rumbeng laeng. Ala, ikkanka pay iti ikabilmo iti kanenna tapno ad-adda a kumapsut. Nabilbileg kadi ti itedmo ngem diay sigon? Isu met laeng. Ngem naynayonam laeng ti ikabilmo iti inumanna. Ibatim dayta tray nga ayan ti kanen ni Steve, ta ni Eva ti mangipan. Inka bassit idiay. Sadino nga idiay, ma'am? Inka ayaban ni Eva ta umay ditoy. Dika makaaw-awat? Nalipatanyo kadi a day off na ita, ma'am? Basta pumanawka pay ditoy. Uray siak ti mangipan iti kanenna. Ala, panaw! Ay, wen, ma'am. Pumanawakon. Agawaak a bukbukan ti danumna iti agas a pulbos. Salud! Agsublika ditoy! Ha? Ay, kunayo met a pumanawak, ma'am. Ay na, diak pay la nakaadayo. Inayabandak manen. Nagbabawiak ngarud ta adda aramidek. Ala, inkan ipan ti kanen ni Steve. Ay, sige, ma'am. Ipankon. Ayan kadi da Brida ken Eva? Day off ni Eva, sir. Adda met idiay kusina ni Ma'am Brida. Nabayag bassiten a saan a simrek ditoy kuarto daydiay a Brida. Idiay met maysa a bakante a kuarto ti pagturturoganna, sir. Kanayon kadi pay a rummuar? Wen, sir. Dina pay ay-ayaban diay doktoryo. Nabayag bassiten a saan nga immay ti doktoryo. Saan kadi nga im-immay ti kabsatko ditoy? Immay idin, ngem nakaturogkayo, sir. Adda nangawag kenkuana, isu a nagawid. Ngem umayto kano manen. No umay pay, riingennak no nakaturogak ta adda pagsaritaanmi. Matungpal, sir. Mabalin kadi a mapanka pay idiay tiendaan, sakbay nga agsublika idiay dakkel a balay, anakko? Wen, nanang, ania kadi ti ipagatangyo? Bassit laeng met ketdi, anak. Dagiti laeng masapsapul ditoy kusina. Adda ngamin aramidek. Wen, nanang, adda met la gatangek sakbay a mapanak iti dakkel a balay. Nasayaat ngarud tapno saanakon a mapan. Isu pay ti maaramidak ditoy balay. Aggroceryak ngarud tapno mabayag bassit a saankayo a mapan idiay tiendaan. Inton sumaruno a day off ko, gumatangakto manen. Bassit laeng met ti ipagatangko. Urnongem ketdi ti sueldom tapno adda pagtuloymo nga agadal a kunam. Saanko met a gastusen amin, nanang. Mangibatiak latta met a. Ni met Ma'am Brigida daydiay. Ket darling met ti awagda iti tunggal maysa iti kaduana. Kayat kadi a sawen daytoy a luklukuen ni Ma'am ni Sir? Ni, timmalliaw ditoy. Ay, nakitanak. Ha? Nagsubli. Awan ti nakitam, ha? Agsaoka laeng maipapan iti nakitam, ta piwakek ta ngiwatmo. Wen, ma'am. Awan ti nakitak. Nasayaat. Ta no saan, pagbabawiam ti aramidek kenka no agkantaka. Ay, nakaul-ulimekka met, anakko. Adda kadi parikut? Kua, Tatang. Iti ipapanko idiay tiendaan, nakitak ni Ma'am Brigida. Adda kakibkibinna a sabali a lalaki. Nagalasen ti ugali ti asawa ti amom. Lipliputanna ti asawana. Isu met la gayam a kanayon a rummuar. Saan a nasayaat a kababalin ti babai ti makirelasion iti sabali. Kabayatan a daytoy ket addaan pay iti asawa. Uray pay masakit ti asawana. Tatang, ibagak ngata daytoy ken ni Sir? Ha? Ay, Diak ammo, anak. Adda kad bengan ni Sir a mangammo. Ngem, amangan no adda madi nga itdenna. Agulimekak kadi lattan, Tatang? Agurayka pay, anak. Urayem ti umno a gundaway ken umno a panawen. Kaano dayta a gundaway ken panawen, Tatang? Awan kadi pay ni Eva? Dandani siguro itan, sir. Medyo narigat sa ti lugan idiay barangayda. Kasta kadi? Ni Davy, awan kadi pay? Awan pay met, sir. Amangan no adda met pakakumikumanna, isu a saan a nakaumay. Ken ni Brigida? Awan met, sir. Nakitak a rimmuar itay. Uray saan koman a sumangsangpet. Ibagayo kenkuana dayta a, sir? Saan met ngarud nga um-umay ditoy kuarto. Imbag ta nakasangpetkan. No sumangpet ni Brigida, ibagam nga adda importante nga ibagak. Ay, amangan no kaduana manen diay. Ay, diay gayyemna, sir. Asino a gayyemna? Adda kadi rumbeng a maammuak? Ah? Ay, awan, sir. Naigalis laeng ti dilak. Ay, pangngaasiyo. Saanyo nga ibagbaga ken ni ma'am ti imbagak, a, sir. Imbagam? Adda kadi imbagam ti kamaawatan? Kua, sir. Naigalis a talaga ti dilak. Awan ti kayatko a sawen. Inka dita salas ta urayem a sumangpet ni Davy. Adda pagsasaritaantayo. Wen, sir. Ngem, ania kadi ti pagsasaritaantayo? Urayenta laengen a sumangpet ti kabsatko. Adda man pagsiddaawak idi awanka. Ania daydiay, manang? Idi mapanko koma ited ti kanen ni Sir, imbaga ni Ma'am Brigida a mapanka ayaban, ta sika kano ti mapan mangipan. Imposible a dina ammo a day off ko, manang. Idi imbagak a day off mo, imbagana a pumanawak, ta isu ti mangipan. Ngem diak pay nakaadayo, inawagannak met laeng, ta siak met laeng kano ti mapan mangipan. Saan ngata nga adda inaramidna, isu a pinapanawnaka? Ay, diak maaw-awatan daydiay a tao, Eva. Kasla pagduaduaan ti tigtignayna. Talaga a pagduaduaan, manang. Nakitak pay nga adda kaduana a... Kaduana nga ania? Kua. Ay, awan, awan, manang. Ay, ania kadin ti sasawek? Saanka nga agbuteng kaniak. Mapagtalkanak a tao. Imbag ta addakayon, ma'am. Padpadaanannakayo ni sir. Adda kadi imbagana? Adda la ketdi ibagana kadakayo, ma'am. Mabalinyo kano latta a riingen no nakaturog. Sige, Salud. Mapanak idiay kuartona. Ay, innak met ibaga ken ni Eva nga addakayon. Ta dayta ti bilin ni sir. Adda ngata ibagana ta masapul a duakami ken ni Eva? Adda la ketdi, ma'am. Innak pay ngarud ayaban ni Eva. O sige, ibagam nga urayek idiay kuarto ni Manong. Wen, ma'am. Mariknak, nakapsutakon. Mangayabka koma iti abogado para iti maudi a testamentko. Saan koma a ti last will and testament mo ti unaem. Ipanka iti doktor. Kuna ti doktor nga inayaban ni Brigida a tumarek amin nga inresetana. Sir, ma'am, saan ngata a maymayat no ipantayo ni sir idiay ospital, ngem ti ag-agasan ti doktor nga ay-ayaban ni Ma'am Brigida? Awan kadi ti panagtalekmo iti doktor nga inayaban ni Brigida? Nasao ngamin ni Manang Salud a pinapanawna kano ni Manang Salud idi umayna iyeg ti kanenyo, sir. Ania ti kayatmo a sawen? Dika maawatan. Idi timmallikud ni Manang Salud a pumanaw, inayabanna kano met laeng, ma'am. Imbaonna a mangipan iti kanenyo, sir. Apay a pinapanawna sana met la inayaban? Saan ngata nga adda inaramidna iti kanek? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangliput. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Merrill, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, masakit ni Steve ta adda ilalaok ni Brigida nga asawana iti kankanenna a makadadael iti salun-at. Naanus ken nasingpet ni Eva a mangas-asikaso ken Steve. Iti maysa nga aldaw, nakita ni Eva nga adda kakibin ni Brigida a lalaki idiay tiendaan. Idi agsasarita da Davy, Steve, ken Eva, naibaga ni Eva ti imbaga ni Salud. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangliput. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Idi timmalikod ni Manang Salud a pumanaw, inayabanna kano met laeng, sana imbaon a mangipan iti kanen ni Sir, ma'am. Apay a pinapanawna sana met la inayaban? Saan ngata nga adda inaramidda iti kanek? Addan sa met milagro a mapaspasamak. Eva, ipantan ni Manong idiay ospital, ita met laeng. Sige, ma'am. Innak ibaga iti driver, ta umayna tulongan ni Sir. Wen, darasem, ta awan pay ni Brigida. Pasaray rabiin no sumangpet ni Ma'am Brigida, ma'am. Ditay la ammo no kellaat a makalagip a sumangpet. Inkay ngaruden ayaban ti mangtulong kaniak tapno makapantayon. Ania ti kuna ti doktor, ma'am? Husto kano met amin a vital signs na. Masdaawda no apay a nakapsut. Inalaanda iti dara, ket impanda idiay laboratory. Masapul a saan koma nga umay ditoy ni Ma'am Brigida. Dayta ti ibilinko kadagiti mangas-asikaso ken ni Manong ditoy ospital. Kasano ngay no ipilitna ti umay ditoy ospital, ma'am? Ibilinko a dida agpastrek iti sabali a tao ditoy private room. Duata laeng. Nasayaat no kasta, ma'am. Awan pay ti ibagbagam ken ni Brigida no agdamag maipapan iti daytoy, ha? Wen, ma'am. Kabutengko ni Ma'am Brigida. Adda kadi basolmo kenkuana, ta kabutengmo? Kua, ma'am. Adda nakitak a lalaki a kakinkinnibina idiay tiendaan. Ngem pangngaasiyo ta saanyo nga ibagbaga. Apay a nakakandado ti kuarto ni Steve? Asino ti nangikandado? Ni Ma'am Davy, ma'am. Ayan ni Eva? Apay nga awan ditoy? Inkuyog met ni Ma'am Davy, ma'am. Diak ammoan no nangipananda ken ni Sir. Ta mannakibiang daydiay nga ingrata. Uray impanawna, no dina koma inkandado ti kuarto ni Steve. Diak makastrek. Saan kadi a sabali ti kuartoyo, ma'am? Adda koma alaek iti kuarto ni Steve. Mangalakayo kadi iti kuartana, ma'am? Ay, damagenyonto kenkuana a no umay, ma'am. Inyawidna ngata ti asawak? Ania ti panggepna a nangiyawid ken ni Steve? Saanko a masungbatan dayta a saludsodyo, ma'am. Apay nga agsaput dagita kidaymo? Inta ketdin idiay sugalan. Kasano koma a mapanta? Ket inkandado daydiay a Devi ti kuarto ni Steve. Inka agi-withdraw, a, tapno adda pakisugalta. Nabati idiay kuarto ti bankbook. Ania? Apay nga imbatim? Dangngaka ketdi, a. Ammok ngarud? Mannakibiangto met daydiay nga ingrata. O ket, ayan tay inutil nga asawam? Diak ammo no inyawidna wenno nangipananna. Awan ammo daydiay a katulong. No sardengam ti mailalaok iti kanenna, adda posibilidadna a pumigsa manen. Kasta kadi? Kasano ngarud itan? Ania ti resulta ti laboratory, ma'am? Adda kano toxin iti bagina. Nakapangan iti makapadadael iti salun-at. Nakaalaanna ngay kadagita, ma'am? Mabalin a nailaok iti inumen ken kanenna. Ngem bassit kano laeng ti nailalaok. Isu kadi nga in-inut a nagkapsut ni sir? Nalabit. Ngem kuna ti doktor nga ikagumaanda a dalusan ti sabidong iti bagina. Sapay koma ta umimbag ni sir, ma'am. Saanmo pay nga ibagbaga iti asinoman ti resulta ti amin. Wen, ma'am. Adda amakko ken ni Ma'am Brigida. Nauyong ngamin. Idi pay laeng nga awan panagtalekko iti daydiay a babai. Nakaumayka met. Kumusta ni sir? Awan kadi ni Ma'am Brigida, manang? Kapampanawna, masuron ta dina malukatan ti kuarto ni sir. Intedda kaniak ti tulbek, ta mapanak mangala iti arwaten ni sir. Darasenta ngarud, tulongankan a mangala. Amangan no agsubli ni Ma'am Brigida. Inta ngaruden, manang. Impangtana a piwakenna kano ti ngiwatko. Ha? Iti ania a gapu a piwakenna ti ngiwatmo? Dina kayat a maibutaktak ti madi nga aramidna. Nagdakes a talaga ti ugali daydiay. No asino pay ti makuna a naisabsab-it nga alat, isu pay ti natangsit. Imbagam koma ken ni Salud a dina ibagbaga nga adda ni Manong ditoy ospital. Ay, nalipatak metten, ma'am. Masapul nga inka bassit ibaga, ta dina ibagbaga nga adda ditoy ospital ni Manong. Amangan no adda manen madi nga aramiden ni Brigida ken ni Manong. Sige ngarud, ma'am. Agsubliak idiay balay. Agawaam, tapno di pay makasangpet ni Brigida. Mangalaka metten iti pagan-anaymo. Arwaten sa met laeng ni Manong ti innalam. Ay, wen nga agpayso, ma'am. Nalipatak metten. O sige ngarud, agsubliak idiay balay. Madlawko a matartarantaka. Ad-adda nga adu ti malipatam no kasta. Amangan ngamin no makitanak ni Ma'am Brigida, ma'am. Addan sa met inyawag ti anakta. Saan kano pay a makaawid ti anakta inton day off na, ta impanda idiay ospital ti amona a lalaki. Idi pay koma a nga impanda iti ospital. Nabayag bassiten a naidalit ti amona. Doktor kano met ti mapmapan idiay balayda. Adda kano doktorna nga ay-ayaban ni Ma'am Brigida. Nakapsut siguro a doktor a. Ta apay ngay a saan a maimbagan ti amona? Dayta met ti atapko. Apay ngay nga awan met pagbaliwan ti kasasaad ni sir? Ay, barang a no maimbagan metten. Sa pay kanayon a panawan diay asawana. Dina kano met as-asikasuen. Inka idiay balay ni Lakay Steve, ta mangiremedioka idiay ti pagbayadta. Immay nagsingir ti akinkukua ditoy apartment. Apay a dika met mapan mangiremedio? Apay a siak la aminen? Kayatmo kadi nga innak agbirok iti babai a baknang? Ta isu ti mangbayad iti apartment? Ania? Ay, saan a. Sige, ta mapanak ngarud. Dadaelem ti seradura ti kuarto ti lakay tapno makaalaka iti kuarta. Ikagumaak. Rumbeng laeng. Inton kuan, insukatka iti ad-adu ti kuartana. Ammom met a guapoak. Adu ti aggusto kaniak. Dinak koma met isuksukat, Conrad. Ay-ayatenka unay-unay. Mabalinko a kiddayan laeng ti babai ket sumuroten kaniak. Uray baket ditan no la ket adda kuartana. Mapanak ngaruden. Dinak isuksukat iti sabali, kunak manen. Wen a, no adda pay maalak kenka. Ngem no awanen a ket pagan-anoka ngay? Inka man mangala iti martilyo, ta iyegmo kaniak. Martilyo? Martilyoendak kadi, ma'am? Ania koma ti maganabko kenka no martilyoenka? Bannog laeng. An-anuenyo ngarud ti martilyo, ma'am? Dadaelek ti seradura ti kuarto ni Steve. Adda importante nga alaek dita uneg. Dadaelenyo? Ay, sapo. Dika man sika a katulong. Nalipatam sa met a siak ti amom. Saanko met ketdi a nalipatan dayta a, ma'am. Masdaawak laeng, ta saan nga aramid ti amo ti aramidenyo. Kasla aramid ti agtatakaw. Kayatmo ta teptepek dayta sungom? Ha? Adaytan, nadadaelen ti seradura ti ruangan. Mabalinkon ti umuneg. Na, awan met ditoy tay landok a kaon. Intugotda kadi? Sapay adda idiay, diay libreta. Masapul a kalkalek daytoy aparador. Bareng adda kuarta ditoy a saan a naikabil ni Steve iti landok a kaon. Arikapek a guyoden tay safety drawer ti sirok ti katrena. Ni, adda kargana a kuarta. Alaek, tapno adda aramatenmi ken ni Conrad. Kunak la ketdi no awan maalak a kuarta. Diak la ketdi ipalubos nga isukatnak ni Conrad. Siak laeng ti rumbeng nga agtagikua iti kinataerna. Ay, kumarintong ni Ma'am Brigida dita siled ni Sir Steve. Dinadaelna payen ti seradura ti ruangan. Nagdakes ket daytan a babai. Agtatakaw. Ay, ngem agurayka. Agtatakaw kadi ti awag idiay? Ket no ar-arigen, kukuana met, ta asawana ket ngarud ni Sir Steve. Ay, diak pay ammon ti sasawek gapu iti dayta a babai. Innak man siripen no ania ti ar-aramidenna. Naa, agkaiwar dagiti gamit. Kasla nakiwar a basuraan. Ay, timmaliawen ditoy ayanko. Hoy! Umayka man ditoy, ta itarimaanmo amin dagitoy. Darasem! Ni, apay a kasla nabagyo ditoy, ma'am? Awan met angin. Ania a nabagyo a sasawem? Itarimaanmo ketdi. Ditakan. Naa, pimmanawen ti asungot. Kuarta la ketdi ti sinapulna, ta kuarta met tay nakitak nga iggemna. Ay, nagdakes a talaga dayta a babai. Hello, nakaawagka man? Ma'am, kagapgapu ni Ma'am Brigida ditoy. Imburaisna amin a gamit ni Sir. Adda pay gayam drawer iti sirok ti katre. Awan karganan, ma'am. Amangan no innalana. Saan kadi a nakatulbek ti kuarto ni Manong? Dinadaelna ti seradura, ma'am. Husto ngarud ta imbaga ni Manong a yalismi ti landok a kahon a nakaidulinan ti kuarta ken napateg a dokumentona. Imbag la ketdin ta indulinyo iti sabali a disso, ma'am. Saan met a mabalin nga idarum iti panagtakaw, ta kukuana met dagiti adda dita dakkel a balay. Dayta met ti simrek iti panunotko, ma'am. Kukuana met, isu a saan a panagtakaw ti awag idiay. O sige, ta idanonko daytoy ken ni Manong. Kumustaka itan, Manong? Adda kadi nagbaliwan ti marikriknam? Awan metten ti kasla mangmangngegko nga agaw-aweng iti lapayagko. Makaturogak metten iti nasayaat. Naawan diay kellaat a pannakakigkigtot no kua. Senyales a madaldalusan ti toksin iti bagim, Manong. Kuna ti doktor nga adda sabidong iti bagim. Kasano koma nga adda sabidong iti bagik? Amangan kano, no nailaok iti kankanem wenno inumem. Kayat kadi a sawen dayta nga adda mangsabsabidong iti kanek wenno inumek? Nalabit, Manong. Ditay met ammo, ta ditay met nakita. Basta dayta ti imbaga ti doktor. Oh. Asino ngata ti kabusorko? Awan met ammok. Imposible met nga adda manggamgamod kaniak. Apay, pudno kadi ti gamod, Manong? Kalawig. Naimbag ta nakitaka ditoy. Adda nakapaturong a kutsilyo iti sikigam. Dika agtignay iti diak kayat no dimo kayat ti mabagsol. Apay kadi, ma'am? Ania ti basolko? Sumurotka a sitatallugod no kailalaam ti biagmo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangliput. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naduktalan ti doktor idiay ospital a masabsabidongan ni Steve. Gapu ta inkandado ni David ti kuarto ni Steve kabayatan ti kaawan ni Brigida, nasuron ti naud-udi. Dinadaelna ngarud ti seradura ket nakastrek. Innalana ti linaon ti safety drawer a kuarta ta aramatenda iti lalakina. Iti maysa nga aldaw, nakita ni Brigida ni Eva idiay tiendaan. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangliput. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Imbag ta nakitaka ditoy. Adda nakapaturong a kutsilyo iti sikigam. Dika agtignay iti diak kayat no dimo kayat ti mabagsol. Apay kadi, ma'am? Ania ti basolko? Sumurotka a sitatallugod no kailalaam ti biagmo. Ania kadi ti aramidem kaniak, ma'am? Ipanka idiay dagusmi, ta adu ti damagek kenka. Dagusyo, kunam? Awan ti adu a saludsod. Basta magnaka, kabayatan a nakasallabay ti imak iti abangam. Darsem! Saanmo ngarud nga iyasideg ti kutsilyom? Amangan no masugatak. Basta saanka nga agtignay iti diak kayat. Saanka a masugat. Itay pay nga imbaonko ni Eva idiay tiendaan. Ay, ngem awan metten. Apay nga imbaonmo pay? Ania kadi ti impagatangmo? Tinapay ken palaman. Nagpagatangak metten iti kape ken creamer. Ngem itay pay nga awan, napanannan? Masdaawak ngarud. Mano nga orasnan idiay tiendaan? Awagam a, amangan no napan idiay balay. Itayko pay nga aw-awagan. Ngem saan nga agring ti cellphone-na. Ni Salud ti awagam. Amangan no adda napanna innala idiay balay. Sabali ti agparparikna kaniak. Amangan no adda dakes a napasamak kenkuana. Apay nga inrakedyo ti imak, ma'am? Maikkat dayta a tali iti imam no ibagam amin a damagek kenka. Ania kadi ti kayatyo a maammoan, ma'am? Ayan ni Steve? Saanko nga ammo, ma'am. Ulbod! Paramananka man no dimo pay la ibaga. Dikay agsipat a, ma'am. Diak met ngarud ammo ti ayanna. Kurang sa met ti naramanam a sipat, ta aglibakka pay laeng. Imposible a dimo ammo ti nangipanan ni Davy ken ni Steve. Talaga a saanko nga ammo, ma'am. Inkuyogdaka pay ngarud? Ayan ni Steve, kunak! Adda idiay balay ni Madam Debbie, ma'am. Imbaondak laeng a mapan gumatang iti tinapay. Adda koma ditoy diay anakta, no awan idiay ospital ti amona. Makapaikawa ngarud. Aginniliwtayo koma manen. Ania ngarud ngay, nagsakit met piman diay amona. Agawidto siguro inton maimbaganen diay amona. Maimbagan ngata ti amona? Ay, sapay koma met a. No apay met ngamin nga in-inut ketdin a naidalit. Karkarnan sa met a sakit. Ha? Pagkunam met a karkarna? Saan ketdin. In-inut nga agkapsut a kunada. Kuna met ti doktorna a gagangay kano iti lumakay. Adu met dita ti lumakay, ngem saan met a kasdiay. Ngem ammom kadi, sabsabali ti marikriknak. Kasla madandanaganak tunggal malagipko ni Eva. Ket, ayan koma diay igatangmo? Iyegmo kaniak ta siak ti gumatang. Awan ti baria, ma'am. Isublik pay kadakuada ti baria. Maymayat manen. Siakon ti mangpabaria. Ukarkarandak ngarud a, ma'am, tapno maalak. Adda ditoy bulsa ti pantalonko. Ayanna a bulsa, ta siak ti mangala? Siakon ti mangkaut, ma'am. Ukarkarandak. Ikkatenyo ti tali toy imak. Apay koma nga ukarkaranka? Ket diak pay ammo no pudno nga adda idiay balay da Devi ti asawak. Idiay met ngarud ti nangipananda, ma'am. Siguradoka? Sadino ti nangikabilanda iti landok a kahon? Ania a landok a kahon? Ania daydi a kahon, ma'am? Ignorante! Basta landok a kahon! Nangikkanda, kunak! Hello, ma'am. Adda kadi dita ni Eva? Itay pay bigat nga imbaonko a gumatang iti tinapay, ngem di met sumangpeten. Ania? Ala, dandani pangaldawen. Awan pay dita, ma'am? Wen ngarud, masdaawkami ken ni Manong Steve. Ta apay a di met la sumangpeten? Ni, apay ngay? Amangan met no addan dakes a napasamak kenkuana, ma'am. Madanaganak ngarud. Ania ngay ti aramidentayo, ma'am? Saan met a mabalin nga i-report iti pulis, ta awan pay 24 hours. Ala, napanan ngatan ni Eva. Diak ammo no isu diay nakitak nga impabagkatda iti maysa a lalaki, ma'am. Ket nangipanan ti lalaki? Nangngegko met a bangko kano, ma'am. Inkayo suroten a idiay bangko. Mabalin aya a suroten idiay bangko no saanko a nagan? Ignorante! Ay, ukarkarandak metten a, ma'am. Ayan gayam ti kunak a kautek dita bulsam? Dika koma no ti ta kautek ti bulsam. No maalam kadi ti kuarta, palubosandakon a pumanaw, ma'am. Agpanunotak pay? Amangan pay la ket no isurom daytoy apartment nga ayanko. Apay koma nga isurok ngay? Saanak a tanga tapno palubosak ti mangisagmak kaniak. Saan, ma'am, promise. Saanko nga ibagbaga toy ayanyo. Apay nga adda nakaraked a napintas a babai ditoy apartment? Maysa a katulong. Awan kuartana dayta. Uy. Mayat. Nangisangpetka iti napintas a babai ditoy apartment. Apay a kasta ti ngirsim? Kas kalabarako a kalding a nakakita iti... Miss, aniat naganmo? Inta ketdin idiay sugalan. Adda naalak a kuarta. Agpayso nga adda naalam a kuarta? Pudno la unay, Conrad. Intan, ta agagatel ti imak a makaigken iti baraha. Wow! Agsuerteta siguro ita, ta adda napintas a babai ditoy. Napintaska la a napintas! Mamirmiraot dayta. Hoy, Eva, padasem ti agikkis nga agpaarayat, ta ad-adda nga ikkatek ta dilam. Addakami laeng dita asideg. Pimmanawtan, kasano ngata a makaruk-atak ditoy? Dida met inukarkaran ti tali iti imak a nakaraked ditoy adigi. Mannugal met gayam ni Ma'am Brigida ken ti kabitna. Kasano ngata a makapanawak ditoy? Intulbekda la ngaruden ti apartment. Nakarakedak pay. Innalada pay ti cellphone ko. Ania ti aramidek? Nay, apay a namaringkuaska? Nakitak ni Eva a maan-anod. Agpapaarayat. Kasano koma ti pannakakitam? Nakaridepka dita papag. Naitagtagainepko ngarud. Gaw-atek koma ti imana. Husto met a nakariingak idi naikutik ti imak. Bannogmo la dayta. Bannogemto met ngamin ti bagbagim. Apay ngay a kasdiay ti natagtagainepko? Saan ngata nga agkasapulan ni Eva iti tulong? Tapno awan ti pagdandanagam, inka kitaen idiay dakkel a balay. Ay, sige man ngarud, lakay. Madi a talaga ti marikriknak. Ay na, naimbag ta nadanonka ditoy arubayan ti dakkel a balay ti amoyo. Ha? Ni, dakayo met, Nana? Apay a kasla naklaatka a nakakita kaniak? Kayatko laeng a makasarita ni Eva. Kua ngamin, Nana. Kaaw-awag itay ni Ma'am Davy a kabsat ni Sir. Damdamagenna no immay kano ditoy ni Eva. Na, apay a damagenna no immay ditoy? Ket ditoy met nga agigian, saan aya? Isu ngamin ti agbanbantay idiay ospital, Nana. Imbaonda kano a mapan gumatang iti tinapay, ngem saan kano metten a nagsubsubli. Ania? Ay, ayan ngaruden ngay diay anakko? Dida met in-report pay iti pulis, Nana. Bareng makaawid a sakbay ti 24 oras. Ay na, kasano ngaruden no adda mapasamak iti anakko? No urayen pay nga adda 24 oras. Dayta met ngamin ti kunada, Nana. Ay, kunakon ket, kunakon ket nga adda dakes a napasamak iti anakko. Agsaganaka, lakay. Mapanta idiay presinto. Ne, ta apay koma a mapanta idiay presinto? Imbaonda kano ni Eva idiay tiendaan itay bigat a mapan gumatang iti tinapay. Ngem saan kano metten a nagsubsubli. Ne, apay ngay? No tinapay laeng ti napanna ginatang. Agrubbuatkan. Pangaasim, mapantan idiay presinto. Ala, mabiit laeng. Ta nay, naangdodak a naggapu idiay bangkag. Nagsakayak ngamin iti nuang, isu a naangdodak. Darasem ngarud a. Amangan no anian ti napasamak iti anakta. Ala, ala. Mangkitaka ngaruden iti ladawanna dita. Tapno adda ipakitata iti pulis. Suerten sakit daydiay babai nga insangpetmo idiay balay, a. Nangabakta iti sugal. Isu ngata ti suerte? Saan ngata a nairana laeng? Asino aya daydiay? Apay nga insangpetmo? Daydiay ti katulong idiay balaymi ken ni Steve. Innalak, ta pagpudnoek no nangipananda ken ni Steve. Innalak ketdin ti manakibiang a kabsatna. Nagsayaaten ngay tapno masulom ti balayyo. Ngem tay kaha de yero ket awan idiay balay. Isu ti maysa a dinamagko iti daydiay a babai. O ket, imbagana kadin ti ayan ti kaha de yero ta innak ibaklayan. Impanda kano idiay bangko. Adda ngamin kabagian ni Steve idiay bangko. Ay, nagsayangan. Ay na, ad-adda a madanaganak iti kasta nga ar-aramidem, baket. Tumakderka, inton kuan, agtugawka. Saka magna nga agsubli-subli. Madandanaganak ngarud. Apay ngay a mapukpukaw diay anakta? Ania ti napasamak kenkuana? Nagadu a saludsodmo. Agpadata a saan a makaammo iti sungbatna. Saan a bale, ta intedta ti ladawanna kadagiti pulis. Kasano no impanawda ditoy lugartayo? Ay na, saanka koma nga agsao iti kasta. Ta ad-adda a makapadanagka. Saan ngarud nga agsusurot ti mapampanunotko. Ay, ania ngatan aya ti napasamak iti anakko, Apo? Kaasiam kadi a. Dimo ipalubos nga adda dakes a mapasamak kenkuana. Ay, wen gayam. Adda kadi imbagbagana kenka a kaayan-ayatna? Awan met. Ay. Ti imbagana ket agadal daytoy a semestre. Nagsardeng ta agurnong, ket ituloyna ti panagadalna iti daytoy a panagseserrek. Ukarkarak ti tali ti imam. Ngem sakbayna, italik pay ti sakam tapno saanka a makapanaw. Apay a dinak pay la palubosan, ma'am? Isu nga ikkatek ti tali iti imam tapno makalabaka. Aglabaak, kunayo, ma'am? Saanka met siguro a tuleng tapno dimo nangngeg ti imbagak. Kalpasan kadi a makalabaak, palubosannakon, ma'am? Awanen a ti paralabak no palubosanka. Nagballansa metten. Nagdakes a talaga ti kababalinna. Kasano ngata a makalibasak ditoy? Hoy! Dika man agtana-tanabutob nita no dimo kayat ti makaraman kaniak? Palubosandak kadin a, ma'am. Madanagan la ketdin ni nanangko no maammoanda ti kaawanko idiay balayyo. Kasano koma a maammoanda? Ket awan met mangidanon kadakuada. Rimmuar ni Brigida. Ania ti gunggonak no paglibasenka? Gunggona? Ania ngay ti itedko a gunggona, sir? Awan met kuartak. Uray saan a kuarta, mabalin latta. Adu ti pamuspusan. No mayatka la ketdi. Ha? Sir, didak koma sitngan, pangaasiyo. Dimo kayat ti makaawid? Kayatko, ngem awan maitedko a kas gunggona, sir. No mayatka iti ibagak, tulonganka tapno makaawidka. Ania koma dayta, sir? Ibagam ngarud, a. Nalaka laeng, basta pagtulaganta. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangliput. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti tiendaan, sinallabay ken tinutokan ni Brigida ni Eva iti patadem, sana imbilin a sumurot daytoy iti dagusna. Iti sabali a bangir, nagparikna ken ni Nana Susan nga adda madi a napasamak ken ni Eva. Iti maysa nga aldaw, immasideg ni Conrad ken ni Eva. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangliput. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. No mayatka iti ibagak, tulonganka tapno makaawidka. Ania dayta, sir? Ibagam, a. Nalaka laeng met, basta pagtulaganta. Ania koma ti pagtulaganta, sir? No kayatmo ti makaruk-at dita nangirakedan kenka ni Brigida, ipamuspusanta, ket siak ti mangsueldo kenka. Ah? Pangalaam iti pangsueldom kaniak, sir. Ni kadi Ma'am Brigida? Saan kadi a ti kuarta ni Sir Steve ti pagsugsugalyo? Saan. Ni laeng Brigida ti mannugal. Saanko nga ammo ti agsugal. Nagsingpet a katao. Ulbod a lalaki. Ania a nasingpet? Ket no mannugal. Ania ti ar-aramidem ditayan ti balud? Ania ti planom kenkuana? Kitkitaek no limmuka iti galut dagiti imana. Amangan no makalibas. Saan a makalibas dayta no awan la ket ti mangruk-at kenkuana. Dimo padpadasen ti mangloko kaniak. Awan kuartana dayta a pagsugalmo. Ania a pagsugal? Sika met. Inta man ketdi dita kusina ta mabisinak. Adda ginatangko ditoy a makan. Inta mangan. Panawam dayta a babai dita. No adda teddata, isu ti itedta kenkuana. Ala, inta ngaruden. Kakaisuna nga adda ginatangmo a makan. Kalpasanna, rummuarta manen. Wen, Conrad, bareng mangabakta manen ita. Awan pay ni Eva. Saan ngata a nakitarayen? Awan kano met ti ammo ni Salud nga agar-arem wenno kaayan-ayatna. Ay, ania ngay ngaruden ti napasamak kenkuana? Masapul a maammuan dagiti dadakkelna daytoy. Ket masapul nga ipakaammo kadagiti pulis ti napasamak. Madanaganak iti napasamak iti paraasikaso kaniak. Imbag la ketdin ta anda nagbaliwan ti kasasaadko ditoy ospital. Imbaga ti doktor nga in-inut nga agsubli ti pigsam, Manong. Ti pakasdaawak, kasano a nasabidonganak? Adda la ketdi mangilalaok iti sabidong iti kanem. Imbag la ketdi a, ta bassit kano ti nailalaok. Isu met la nga in-inut a naidalitak. Baket, mapanta manen idiay presinto. Ta damagenta no ania ti resulta ti inyumanta kadakuada. Ay, diak nakaturturog gapu iti danagko. Ay, diak la ketdi maawat no adda dakes a napasamak iti anakta. Ay, agpadata laeng. Ngem saanta koma a paabak iti danag. Wen, lakay. Amangan no adda dakes a mapasamak kadata. Ad-adda ket ngarud a dita maarayat no adda madi a napasamak kenkuana. Ala, inta ngaruden. Bareng adda madamagta a mayat a resulta. Wen ngarud. Ngem, kasano ngata met ti masakit nga amo ti anakta? Agdamagtanton ken ni Salud a katulongda. Ha? Makatugawkayon a dakdakayo, sir? Saankayon a maulaw no awan mangtulong kadakayo? Wen, Salud. Yamanek ken ni Davy ta insingasingna ti umaymi ditoy ospital. Kayat kadi a sawen dayta a nalalaing ti doktor ditoy, ngem ti doktor a gayyem ni Ma'am Brigida? Paimbestigarko no pudno a doktor daydiay wenno saan. Mangala ngata ni Ma'am Brigida iti peke a doktor, sir? Apay ngarud a dinak pulos naagasan? Ad-adda met a naidalitak. Dina met pinaeksamen ti darak. Sabagay, nabayag nga agpayso nga um-umay idiay balay, ngem awan met nagbaliwan ti kasasaadyo, sir. Isu nga atapek a saan a nasayaat daydiay a doktor. Pagkunaanyo met, sir. Dina pay impalaboratori ti darak, ket inaramid dayta ti doktor ditoy ospital. Palubosannak metten a, ma'am. Madanagan la ketdin dagiti dadakkelko. Agyankan ditoy. Awan paralaba ken paradalusko no palubosanka. Pangaasim, ma'am. Nagrigat ti kastoy. Nakarakedak ditoy dagusyo. Ikkatem koma ngarud a ti tali dagiti imak. Ania nga ikkaten? Tapno aglibaska ket isagmaknak, kasta? Didanto maammuan ti inaramidyo kaniak, ma'am. Basta palubosandak nga agawid idiay balaymi. Saanak a tanga tapno isagmakko ti bukodko a karadkad. Awatemon a baludkan iti sidongko. Kayatyo a sawen, ditoyak nga agyan? Ania pay laeng ti sapulem? Mangmanganka met ditoy. Ag-enrollak koma iti daytoy a semester, ma'am. Saanyo koma a dadaelen ti masakbayak. Saan a madadael ti masakbayam, ta pakpakanenka met ditoy. Ania koma ti masakbayak ditoy, ma'am? Ket maysaak a balud. Kasla metten nagpukaw nga asuk ti anakta. Ayanna ngatan? Masapul a tulonganta dagiti pulis nga agsapul. Ngem, kasano ngay, lakay? Mangalata iti ladawan ti anakta. Inta agdamag kadagiti tattao no nakitada ti anakta. Sapay koma ta awan dakes a napasamakna. Ala, inta ngaruden. Alaem ti maysa a ladawan, ta siak met ti maysa. Mano nga aldawen a mapukpukaw? Uray koma met no umawag. Di met ngarud agring ti cellphone-na. Ay, Apo, iyadayyom iti pagdaksan ti anakko. Ania ti kuna ti doktor, Manong? Rummuarka kadin? Kasta met ti kunana, ngem saan nga idiay dakkel a balay ti pagdiretsoak. Maymayat, Manong. Ngem awan met ni Eva a para asikaso kenka. Kuna ni Salud a napan kano impakaammo dagiti dadakkelna kadagiti pulis ti kaawanna. Adda pay ladawanna iti kalkalsada a naipaskil nga isu ket missing. Madanagan la ketdi dagiti dadakkelna. Ngem saan a rumbeng a maammuan ni Brigida a nagbaliwen ti marikriknak. Awanen tuksin iti bagik. Ania ti sumaruno nga addangmo, Manong? Paimbestigarak diay doktor a gayyem ni Brigida. Nasayaat met, tapno maammuantayo no pudno met laeng a doktor daydiay wenno saan. Apaman a makaruarak ditoy, kaduaannak a mapan iti pulisia. Saan kadi nga im-immay ni David ditoy balay? Saan met, ma'am. Manipud impanawna ni sir, saanen nga im-immay. Apay a pinakibianganna ti kaha di yero? Ninsa met, sir, ti nagayab iti lalaki a mangala, ma'am. Asino dayta a lalaki? Ay, diak am-ammo, ma'am. Amangan no kaduana iti negosio. Katulongak laeng ditoy. Isu a saanko nga am-ammo dagiti kakadua ni sir iti negosio. Ammok. Saanmo a masapul nga ibaga. Aglisika! Ta mapanak iti kuartomi. Iti kadi kuarto ni sir, ma'am? Apay a kuarto ni Steve a sasawem? Amin nga adda ditoy ket kukuak met. Nalipatam kadin nga asawanak ni Steve? Ha? Sabali met ngamin ti kuartom manipud agsaksakit ni sir, ma'am. Adda kano met nakaibaga iti agim-imbestiga a pulis a nakitada a sinalabay ni Ma'am Brigida ti anakta idiay siendaan sakbay a nagpukaw. Ay, innak ibaga daytoy ken ni Salud tapno ibagana met iti amona. Wen, baket. Bareng ni Brigida ti surotenda iti nalimed. Bareng adda iti poderna ti anakta. No kasta, kaawatan ngarud a ni Brigida ti akin-aramid iti panagpukaw ti anakta. Ania pay ngay no di kasta? Ngem, ania ngay ti panggepna? Apay nga inaramidna ti kasdiay ken ni Eva? Ania ti ammok ngay? Inka ngaruden tapno maammoanta ti ayan da Brigida. Ni, nakaumaykayo met ditoy dakkel a balay, Nana. Ay, nabalasangko. Adda kano nakaibaga iti pulis a nakitada ni Ma'am Brigida a sinallabayna kano ni Eva sakbay a nagpukaw diay anakko. Iti ngata aldaw nga imbaonda a napan gimmatang iti tinapay, Nana? Ay, nalabit a kasta. Adda la ketdi iti sidongna ni Eva nga anakko. Innalana ngata tapno pagbalinenna a katulongna? Ha? Kasta ngata? Ngem, apay ngay a saan a maawagan ti cellphone ni Eva? Ay, wen nga agpayso ania, Nana. Apay ngay a saan a makontak? Saan ngata nga innala ni Ma'am Brigida ti cellphone-na? Kasta ngata, Nana? Ngem, apay ngay a pakibianganna ti cellphone ni Eva, ket adda met bukodna a cellphone? Nanginnginanto pay ti cellphone-na, ngem ti cellphone ni Eva. Naabaken ti naglakuak iti cellphone ni Eva. Ikkannak pay ti pagpuonak. Awanen ni iggemko a kuarta. Ta kasano a makasubbotak no awan met pagpuonan? Mangiremedioka met a. Siak met laengen ti mangirimremedio. Ditaka pay ngarud, ta innak man agremedio. Sadino ti pagremedioam? Uray ania ditan. No adda masabatko dita a Pilato nga agpautang, isun a. Kalbario daytoy a biag. Este. Kalbario? Masarakam aya met ni Pilato idiay Kalbario? Immay kadi ni Conrad ditoy itay? Saan met, ma'am. Napnapanan ngata ti sinalbag a tao. Ibagana ketdin a kalbario ti biagna. Siak a ti maparparigat. Isu a kasla kalbario toy ayanko. Apay koma a kalbario? Ket addaka laeng met dita a nakaraked. Saanka met a parparigaten. Brigida! Brigida! Umayka ditoy ta adda ibagak. Darsem! Dinak iguyod! Amangan no maitibkolak! Ay, Imbag ta nakaumaykayo, ma'am. Adda kano met nakakita a sinallabay ni Ma'am Brigida ni Eva idiay tiendaan sakbay a nagpukaw. Awan kadi ti ammom no sadino ti mabalinna a pagdagusan no bilang? Awan met ti ammok, ma'am. Ay, nagdakes a talaga daydiay a Ma'am Brigida. Nakitak pay idi immay ditoy. Nagkalkal manen iti kuarto ni Sir Steve. Kasla alahas met diay nakitak nga innalana, ma'am. Masapul a maammuan ni Manong dayta nga inaramidna. Awan siguro kuartanan. Isu nga agraman alahas innalanan. Idi ngarud immay ditoy ket diak nagpadpadlaw, ma'am. Napanko sinirib, ket nakitak nga alahas ni Sir ti innalana. Ania kadi ti napasamak ta immadayota pay iti ayan ni Eva? Adu ti nakapaskil a ladawan ni Eva iti kalkalsada. Birbirukendan. Kasano koma a mabirokanda ket saan met a rimrimmuar? Kasano no adda nakakita a sika ti kaduana sakbay a nagpukaw? Adda ngata pay met nakadlaw ket idiay met tiendaan? Saan la nga ammo a. Amangan no adda makaam-ammo ken ni Eva. Apay, dika kadi madanagan? Asino koma met ti makaam-ammo ken ni Eva ditoy? O kasano? Adda nairemediom a kuarta? Kasano koma a makairemedioak ket nakitak ngarud ti ladawan ni Eva a nakapaskil? Missing kano. Nagawidak a dagus a tapno ipakaammok kenka. Dagiti awanan bain. Papudpudrotenda ti ulok. Inton kuan, pinukawko la ket ngarud ni Eva. Saanmo a pukawen. Itedmo la kaniakon. Ania? Apay koma nga itedko kenka? Ania ti aramidem kenkuana, ha? Napigsakan, Manong. Ania ti kuna ti doktor? Mabalinko kanon ti rummuar. Ngem saanak a mapan idiay balaymi. Husto dayta a desisionmo, Manong. Idarummo ti asawam gapu iti kinaadda ti lalakina a nakita ni Eva. Oh, kasano ngarud a makapagsaksi ni Eva ket mapukpukaw met? Asino ti mangpaneknek nga adda lalaki ni Brigida? No apay met a saan a masarakan dagiti pulis? Amangan no impanaw ni Brigida ket pagbalinenna a katulongna. Nalabes daytan nga asawam, Manong. No mapaneknekak la ketdi ti atapko, pagbabawianna ti inaramidna. Rumbeng laeng, Manong. Dandanikan naisagmak. Naimbag la ketdi ta impaospitaldaka. Kasabbuatna la ketdi ti doktor a mapmapan idi idiay balay. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangliput. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan dagiti dadakkel ni Eva, kasta met ni Steve, gapu iti kaawan ni Eva. Inyuman da Jacob iti pulis ti panagpukaw ni Eva. Kabayatanna, in-inut a pumigpigsa ni Steve iti kaaddana iti ospital. Napanunotna a paimbestigaran ti napasamak kenkuana ken ti doktor nga innala ni Brigida a mangasikaso kenkuana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangliput. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. No mapaneknekak la ketdi ti atapko, pagbabawianna ti inaramidna. Rumbeng laeng, Manong. Dandanikan naisagmak. Imbag ketdi ta impaospitaldaka. Kasabbuatna la ketdi ti doktor a mapmapan idi idiay balay. Narigat met ngamin nga agatap no saan a nakita. Adda kadi met atapmo a kas kaniak? Atapko a ni Brigida ti mangsabsabidong kenka, Manong. tapno matagikuana amin a sanikuam. Uray koma no asikasuennak met. Baybay-annak ketdin a ni Eva ti mangas-asikaso idi kaniak. Ita, ta awan ni Eva, kasano pay a makabirokka iti mangpaneknek wenno agsaksi iti kinadakes ti asawam? Sapay koma ta mabirokan dagiti pulis ni Eva. Agsumsumlang sa met da Ma'am Brigida ken ti lalakina. Allingagak no ania ti pagsumsumlanganda. Laokmo a sabidong iti kanen ti lakay nga asawam, di awan koma itan. Mabuteng ngarud. Amangan no matay a dagus ket maduktalanda a sinabidongak. Ania ngarud ita ngay? Ibagam nayon a ti naganmo iti imbangkona. Awan met sabali nga agtawid iti sanikuana no di siak. Ania metten dagitoy? Awan met kadi a. Mapukaw koma daydiay a lakay tapno matagikuam metten ti sanikuana. Kasano koma a mapukaw? Ket naisardeng metten ti ikabkabilko nga it-itedmo nga agas. Impanawda No kasta, sabsabidonganda gayam ni Sal isu a naidalik. Ngem, kumusta ngata met itan ni Sir? Imbag ta adda daytoy bakante nga apartmentko a pagyanam, Manong. Nagsayaatanna ta nairana a pimmanaw ti aggigian. Wen ngarud, Manong. Ditoyka pay laeng ngarud nga agyan. Ti mangsapul ken ni Eva ita ti tutokak. Ibagak kadagiti pulis a ni Brigida ti tiktikanda. Wen, Manong. No isu ti nakitada a kadua ni Eva sakbay a nagpukaw, adda la ketdi ammona iti napasamak. Mapanta iti presinto ti pulisia. Ibagak ti atapko maipapan ken ni Brigida. Agdarumak. Ti kadi kaadda ti lalakina ti pangidarumam kenkuana, Manong? No makaalaak pay iti ebidensia, saan la a dayta ti pangidarumak kenkuana. Ti doktor ti maysa nga ipabirokta. Adda la ketdi ammona iti napasamak. Adda kano nakakita kenka a nangsallabay ken ni Eva. Dayta ti imbaga ti maysa a gayyemko a kadua ti maysa a pulis. Dinamagmo koma iti dayta a pulis no pudno. Diay kadua ti pulis ti gayyemko, saan ket a diay pulis. Nangngegna kano ti report nga amangan no imbestigarandaka met. Saanak met nga agpakita kadakuada. Nalalaingda ket ngem siakon. Ania ti aramidem? Saanak a rummuar a saanak a nakamaskara. Adda goma a maskarak. Uray masabatko ida, didak mabigbig. Nalaingka talaga. Bilibak iti kinalaingmo iti kalokuan. Isu a dinak sinsinaan, ta mairanudka iti kinalaingko. Kasano no matuntonanda ni Eva ditoy dagusta? Diak la ketdi kayat ti mairaman. Nayulim kadin ti darum, Manong? Wen, ngem ti parikut ita ket ti saksi. No awan agsaksi, kasano a mangabak ti kaso? Mabalin met ni Salud. Mabalinna nga ibaga a binaybay-annaka ti asawam. Sabali a kanayon ti ayanna iti rabii. Wen met ketdi a. Ngem no sapulenda ti pudno nga agsaksi, kasanon? Saanka koma a maawanan iti namnama. Rummuarto met laeng ti kinapudno, Manong. Sapay koma tapno awanen parikutko. Ay, nagkammaliak a nangasawa manen. Awan mabalin ta nalpasen. Adda ditan. No la ket napaneknekan a luklukuennaka ti asawam, mabalinmo nga ipabalud. Ania dayta itsuram? Ania metten dayta panagkawkawesmo? Adda a bungot ti ulom, rupam laengen ti agparparang. No aramatek ti maskarak, adda kadi pay makabigbig kaniak? Ngem no mapanka idiay balay ti lakay nga asawam, amangan no agatapda, ket adda mangimbestigar kenka. No mabigbigdak, baliwak ti pannagnak. Atiddog metten ti buokko gapu iti goma a maskara nga atiddog ti buokna. Saanka pay a mapan idiay, ta amangan no adda mangtiliw kenka. Apay koma a tiliwendak? Ket awan ti napaneknekan a basolko. Ngem baknang ti lakay. Kayana ti mangbayad iti detective a mangsapul kenka. Apay a madanaganka? Diakto pay madanagan. Aramaten ti utek tapno saan a maisagmak. Nabannogakon nga pagna nga pagna nga agdamdamag kadagiti tattao no nakitada ni Eva, ngem awan met makaibaga. Pakiredenta ti pakinakemta. Saanta a maawanan iti namnama. Ania pay ngay ngarud no di kasta? Dita payen makatrabaho gapu iti panagbirbirokta ken ni Eva. Uray dita makatrabaho, no masarakanta la ketdi ti anakta. Mapanta man ketdi idiay dakkel a balay. Agdamagta man ken ni Salud no ania met ti kasasaad ni Sir. Bareng makatulongda iti panangsapulta iti anakta. Bareng nagtultuloy a simmayaaten a ti riknana. Nakuna idi ni Salud nga adda nagbaliwanna. Ala, inta ngaruden. Idiay arubayandan ti paginanaanta. Adda met linong ti kayo idiay a mabalinta a pagtugawan. Naggapuanyo kadi, Nana? Madlaw a nabanbannogkayo a. Ay, nagsursursurkami a nagdamdamag no adda nakakita iti anakmi. Ay, nagrigat ket ti kastoyen. Dikay agdanag, Nana, ta napan met ni Sir idiay ayan ti pulis. Napan nagpatulong. Ha? Naimbagan kadin ni Sir? Wen, Nana, ngem saan pay a ditoy ti pagaw-awidanna. Adda ngamin madi nga atapda nga aramid ni Ma'am Brigida. Ay na, nasayaat met ngarud no naimbaganen ni Sir. Wen ngarud, Nana, nabayag bassiten a naidalit. Diak ninamnama a maimbagan pay. Yaman pay, Apo, ta naimbagan met laengen. Diak met ninamnama a pumigsa manen ni Sir, Nana. Mayat ngamin ti insingasing ni Ma'am Davy a maipan idiay ospital. Ay, saan kadi nga adda doktor a mangas-asikaso kenkuana ditoy dakkel a balay? Adda, Nana, ngem adda atap da Sir ken Ma'am Davy a kakutsiaba ni Ma'am Brigida ti doktor. Pinaumaydak met ditoy dagusyo, Sir. Kasanon ngay diay dakkel a balay? Adda imbaonko a kaduam a mapan idiay. Kandaduanyo amin a ruangan. Irikepyo amin a tawa. Ha? Ket siak ngay, sir? Pagyanakon ngay? Saanmo kadi a kayat ti makipagnaed pay laeng ditoy dagusko? Awan katulongko ditoy. Ay, kunak no pagawidendakon, sir. Agsublitayonto met laeng iti dakkel a balay. Palpasek pay ti rinugiak maipapan iti pakakumikumak. Kasta kadi, sir? Ita kadin ti ipapanmi panangikandado iti dakkel a balay? Wen, urayem laeng ti inawagak a kaduam. Pabantayak ti balay tapno awan mangdadael kadagiti kandadona. Nairikepmo kadi amin a tawa ken ridaw sakbay nga inkandadoyo ti gate? Wen, sir. Awan la ketdi ti makastrek idiay, uray ni Ma'am Brigida. Adda met ngamin sabali a kandado nga impagatangyo iti lalaki a kaduak itay. Pinaayabak daydiay ta nalaing nga agaramid iti pagkandaduan tapno manayonan dagiti padlak. Wen, sir, inyaramidanna nga agpayso iti kanayonan a pagkandaduan. Dayta ngamin ti bilinko kenkuana. Saanen a makastrek ni Ma'am Brigida. Dinadaelna pay ngamin ti panulbekan ti kuartoyo, sir. Pagbabawianna amin a madi nga inaramidna kaniak. Idi nagsakitak, nakilalaki gayam, isu a saanen a matmaturog iti kuartok. Tinakawannakayo pay a, sir. Apay a nakakandado ti gate? Nakarikep amin a tawa. Napanan ngata ti awanan pay nakatulong. Oh, madi sa met daytoyen a. Apay nga awan tao ditoy? Adda umasideg a lalaki. Amangan no pulis a nakasibilian dagita. Magnaak nga umadayo. Ania metten daytoy a makan? Awan kadin ti sabali? Nakakandado ti balaymi. Diak nakaala iti kuarta. Ania? Awan kadin ti karbeng a masumrek iti balayyo? Ta apay a nakakandado a kunam? Diak ngarud maawatan. Nanayonan dagiti kandadona. Kasanota pay a mabayadan ti apartment? No papanawennata ti akinkukua iti apartment, kapilitan a pumanawta. Papananta ngaruden? Mapanka iti kayatmo a papanan, ta mapanak met iti kayatko a papanan. Ania? Impaayko amin kenka? Ita, dayta kadi ti isubadmo kaniak? Ania ngarud ti maaramidanta no awan met ngarud pagyananta? Innak mangbirok a iti mangibalay kaniak. Mapukpukawanakon iti namnama, lakay. Saan a, baket. Kunada ngarud a kabayatan a sibibiagka, saanka a mapukawan iti namnama. Ngem nabayag met bassiten a mapukpukaw ni Eva. Masarakantayonto. Amangan no adda la dita asideg. Ay, diak patien nga adda laeng iti asideg. Apay ngarud a di pay agpakita no adda laeng iti asideg? Mangnamnamaak a makitatanto ti anakta. Kaano pay, inton awanakton, kasta kadi? Saanka koma met nga agsao iti kasta. Nasingpet ti anakta. Saan la ketdi a baybay-an ti Apo. Rimmuar manen ni Ma'am Brigida. Sabali ti langana. Narigat a mabigbig nga isu. Kasla nayaw-awan a Muslim ti panagkawesna. Imbag la ketdin ta nakaro ti bartek ti kabitna a nakailad iti sofa. Nakanganga. Permi ngamin ti bartekna. Ikagumaak nga igidagid ti tali iti imat. Iti iking ti adigi a nangirakedanda kaniak. Bigaten. Ngem matmaturog pay da Ma'am Brigida. Naginumda ngamin a dua idi rabii. Nabarbartekda. Saanda koma pay a makariing. Ta dandanin sa metten mapugsat ti tali nga igidgidagidko iti iking ti adigi. Adayta. Nalukayen. Ngem nagsakit ti imak. Nasugatsan gapu iti panangigidgidagidko. Nagpigsa ta urokmo. Dumandenka dita, ta matentennagak iti kama. Dika man mangdisturbo iti turog. Makaturturogak pay laeng. Matentennagak ngarud, ta dimmendenka met unay ditoy ayanko. Mangdisturboka iti turog. Nasapa pay laeng. Dika ngarud agurok a. Makadisturboka iti turog. Saanka koma nutiken sumanaw. Agpakaturogka. Ay! Mapanak man laengen dita sofa. Ay, suronkon. Nayadem met a. Nagsakit ti ulok. Sika laeng aya ti nasakit ti ulona. Adaytan, napugsat ti tali, ngem nagsakit ti imak. Nasugat gapu iti panangigidagidko. Nairaman a naigidagid. Sapay la koma ta saanda pay a makariing. Inayadek ti mangilukat iti ridaw ti salas ta rummuarakon. Anusakon ti ut-ot ti imak. Makaruarak la ketdi. Ay na, disturbo met daytoy. Nakariing met ni Ma'am Brigida. Disturbo iti turog ti mapan iti CR. Diak pay agkutkuti. Masapul a dina maammuan a napugsatkon ti tali. Agsanggirak latta iti adigi a kasla nakaturog. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangliput. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Merrill, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangliput. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nakariing ni Ma'am Brigida. Disturbo met daytoy ta makaisbuak. Disturbo ti turog ti mapan iti CR. Diak a kutkuti. Masapul a dina maammuan a napugsatkon ti tali. Agsanggirak latta iti adigi a kasla nakaturog. Nakaturog a nakasanggir ti longko. Nalipatak nga inialis ti tali ti imana kadagiti sakana tapno makaidda koma met. Panawak man laengen. Innak ketdin maturog. Nasakit ti ulok. Hangover sa met. Naimbag la ketdin. Ta saan a nadlaw ni Ma'am Brigida a nagintuturogak a nakasanggir iti adigi. Sapay koma, ta saanen a rummuar. Maturog koma, tapno makapanawakon. Sapay nagpanaasen ti imak a nasugat. Ania kadin ti madamag kadagiti pulis, Manong? Adda kadin nasayaat a damag? Nalaing nga aglemmeng daydiay a Brigida. Ngem saan nga agnanayon a maitarayanna ti linteg. Saan ngata a nakaadayon? Innalana kano ti alahasmo, kuna ni Salud. Saan nga agnanayon a makalisi, kunak manen. Addanto pannakatiliw ti awanan bain. Sapay koma ngarud, Manong. Kaasi met ni Eva, no adda iti poderda. Naganus ken nagsingpet daydiay nga ubing. Ania ngatan ti inaramidda kenkuana? Nasayaat koma no pinagbalinda laeng a katulong. Kasano no dakes ti inaramidda kenkuana? Nakaturog pay siguro da Ma'am Brigida. Awan met mangngegko a simak dita kuartoda. Inayadek ti rummuar. Agdiretsoak a mapan iti pulis. Masapul nga agtarayak. Amangan no mapuotanda a rimmuarak. Taray, taray, Eva. Masapul a makadanonak iti ayan dagiti pulis tapno saan a makapanaw ti asungot a Brigida. Agawaak pay ti agtaray. Hello. Asino kadi daytoy? Hello, Tatang. Cellphone ti pulis daytoy. Nakiawagak laeng. Addaak ita ditoy ayan dagiti pulis. Sika kadi nga agpayso dayta, anak? Nabirokandakan dagiti pulis? Nalibasak ti asungot a Brigida, Tatang. Inrakeddak idiay dagusda. Sige, umaykami dita presinto, anakko. Imbag la ketdin, ta awan ti napasamak kenka. Urayenkayo ditoy presinto, Tatang. Mabutengak a magna iti kalsada, ta awan kaduak. Amangan no makitanak manen ti asungot a Brigida. Ditaka laeng, anak. Saanka a pumampanaw. Pabantayanka kadagiti pulis. Wen, Tatang. Saanak nga agawid agingga a dikay kadua. Sige, umaykami dita ken ni nanangmo, anak. Agrubbuatkamin, urayendakami. Imbag ta immayka ditoy dagusko. Adda awag dagiti pulis. Ania kadi ti inyawag dagiti pulis, Manong? Adda kano idiay ni Eva. Mapanak idiay. Umayka kadi met? Wen, Manong. Adu ti kayatko a damagen kenkuana. Inta ngaruden a. Uray siak ket adu met ti kayatko a maammuan kenkuana. Nasarakan kadi dagiti pulis isu nga adda idiay? Diak pay ammo. Basta inyawag ti pulis nga adda idiay. Kamaudiananna, makitatayo met laengen ni Eva. Ala, lumuganka ngaruden ta mapantan. Ay na, Eva, anakko. Kunak la ketdi no dinaka makita. Kimmuttongka. Napnapanam kadi? Inrakednak ti asungot a ni Brigida, nanang. Imbag a ta naikagumaak nga inggidagid ti tali iti imak. Agdardara pay ti pungwa-pungwam, anakko. Nairaman a naigidagid, ta iti likudan ti nakairippetan ti tali, nanang. Ania kadi ti basolmo ken ni Ma'am Brigida? Apay nga inaramidna kenka ti kasta? Kayatna a maammuan no sadino ti ayan ni Sir. Ken ti ayan ti kaha de yeroda, nanang. Ay, unayen. Ngem apay ngay a kimmuttongka? Dinaka kadi pakpakanen? Pakpakanendak met bassit, nanang. Ngem saanak a makaturog a naimbag, ta nakarakedak. Nagdakes a talaga daydiay a babai. No dadduma, iyalisna iti sakak ti tali. Ngem no malipatanna nga iyalis, diak makaidna, ta nakasanggirak met iti adigi a maturog. Iti dayta nga inaramidna kenka, idarummo, ta siak ti makaammo iti amin a magastos. Agyamanak, sir. Ita koman nga adda mapan a pulis idiay apartment daydi lalakina. Agyamanak unay, ta saanmo nga imbaga ti nangikabilak iti kaha de yero. Imbagak lattan nga impabangkoyo, sir. Nalaingka, ta saanmo nga imbaga. Amangan no innalana ket adda met idiay balay ti kaha de yero. Inyalisko laeng iti ayanna. Ammok ngamin a panggepda nga alaen, sir. Pagsugsugalda gayam iti lalakina ti kuarta a maal-alana kadakayo. Ania pay ti naammuam iti kaaddam idiay? Sabsabidongandakayo, sir. Adda kasla pulbos nga ilalaokda kano iti kaninyo tapno maidalitkayo. Nagdakesda. Idarumko ida agraman ti doktor a kasabbuatda. Paimbestigaram met ti doktor a kasabbuat ni Brigida, Manong. Talaga nga aramidek dayta. Saan a siak ti lokuenda. Ammo met ni Eva ti inar-aramidna. Dina imbaga nga ospital ti ayanmo. Ken dina imbaga ti ayan ti kaha de yero. Adda laeng iti maysa kadagiti kuarto idiay balay. Ti laeng adda iti kuartom ti naalana. Agraman alahasmo. Pagbayadek iti nangina daydiay a babai, kasta met ti lalakina. Amangan no naduktalanda ti kaawan ni Eva, ket pimmanawda iti nasao nga apartment. Sapay koma ta saan. Napan met a dagus dagiti pulis, apaman a naibaga ni Eva ti ayan ti apartmentda. Sigurado a kuartom ti pinagbaybayadda iti apartment a nagigiananda. Isu a kanayon a rummuar idi naidalitak. Kanayon a mangala iti kuarta. Ngem awan maaramidak idi ta nakapsutak. Asinokayo? Apay a simrekkayo lattan iti dagusmi? Idarumkayo! Adu ti nakaidarumanyo. Umaykayo iti presinto, ta sungbatanyo amin ti darum kontra kadakayo. Darum? Ania koma a darum? Idiayton presinto ti pagpalawaganyo. Pusasandakayon. Apay a pinusasandak? Ayan ni Eva! Apay nga awan ditoy? Intayon idiay presinto, dakayo a dua. Ngem ni, aguraykayo man. Apay a pinakipusposasdak? Ni laeng Brigida ti alanyo. Isu ti nangala ken ni Eva. Masapul a kaduaka iti pangipananda kaniak. Awan basolko iti linteg, sir. Ni laeng Brigida ti adda basolna. Adda met darum kontra kadakayo. Inagawyo ti asawa ti akinasawa. Pudno kadi a sika dayta, Steve? Naimbagankan? Awan basolko kenka, Steve. Iyawidnak koman. Awananka iti bain. Ta kayatnak pay a patayen babaen ti panangsabsabidongmo kaniak. Ania kadin ti sasawem, Steve? Kasano a sabsabidongan a kunam? Nangngeg amin ni Eva ti nagsaritaanyo a panangsabsabinong kaniak. Saanka a makalibak. Kaduam dayta ayup a lalakim. Saan a pudno dayta, Steve. Saanko a lalaki daytoy a tao. Agdadata la ngaruden nga agdendennakayo iti maysa nga apartment, ibagam pay laeng a saanmo a lalaki. Gapu kadi ta addakami iti maymaysa nga apartment ket lalakikon? Kasinsinko daytoy a lalaki. Talaga nga ulbodka. Adu ti basolmo, isu a malungsotka iti pagbaludan. Saan koma met ay, Steve. Dinak koma pay balud. Isublim ti cellphone-ko, baket Brigida. Pati cellphone-ko, innal-alam pay. Awan ammok iti ibagbagam a cellphone-mo. Saankan nga aglibak, baket Brigida. Innalayo ti cellphone-ko a nakabulsa iti pantalonko, idi innalayo ti igatangko koma iti tinapay. Awan, kunak la ngaruden. Idarumkayo iti illegal detention ken panagtakaw. Pangalaam koma met iti aramatem nga agdarum, ha? Ni Sir Steve ti makaammo iti amin. Didak koma met pay balud. Ni Conrad ti nangilako iti cellphone-mo. Agpadakayo a managdakdakes. Gapu iti kinalaingyo nga agsugal, isagmakyo ti bagbagiyo. Sinalbag ti kastoy. No ammok la koma a kastoy ti pagbanagak, saanak koma a nagsagmak kenka. Sinalbagka ketdi. Idi it-itedko amin a masapulmo, nasayaatka. Ita nga awan maitedko, kastan ti ibagbagam. Kasano no maipanta idiay Monte? Nadagsen gayam a kalabanan ti asawam. Adu ti kuarta ken kapetna. Sayang. Awan gayam serbi ti kinaguapom ta dinak matulongan. Dayta kinaguapom ti nangisagmak kaniak. No mabalin, diak kayat ti mapan idiay Monte. Awan inum ken sugal idiay. Kasano aya a maliklikan dayta a Monte? Uray agluatay ti dara, talaga nga ikarotta ti nagbasolanta idiay Monte. Babawikon a simmursurot kenka. Sayang ti kinabaknang ni Steve, ta diakon pakairanudan pay. Apay kadi a pinayabannakami ditoy balayyo, sir? Kayatko a gunggonaan ti anakyo gapu ta dandani naisagmak gapu kaniak. Ania ti kayatyo a sawen, sir? Innala ni Brigida ni Eva ta kayatna a maammuan ti ayan ti kaha de yero. Kasta kadi, sir? Ngem saan nga imbaga ni Eva nga uray ammona nga adda ditoy balay ti kaha de yero. Saan met a masapul a gunggonaan ti nasayaat a naaramidan, sir. Ngem dayta ti maiparbeng. Siakon ti makaammo iti panagadalna agingga iti makaturpos. Nagsardesardeng gayam ta agtrabaho, sana ituloy manen. Kayatna ngamin ti makaturpos, ngem awan la ngamin ti aramatenna a kuarta, sir. Kiddawek nga agtrabahokayo laengen ditoy balay tapno saanen nga agtrabaho ni Eva. Ageskuela tapno maipamaysana ti agadal. Pinagbalinnak met a hardinero ni Sir ditoy balayna a dakkel. Isu met laeng a matangtangdanan ti agdalus ditoy hardin. Dakayo laengen a ti tangdananna, Tata. Ay, mabainak pay ketdin. Pagad-adalenna la ngaruden ti anakmi. Tangdanannakami pay. Nasingpet ni Sir, nangruna kadagiti nasingpet kenkuana. Ngem ni Brigida a nangliput kenkuana, addan idiay pagbaludan. Daydiay ti maiparbeng iti kas kenkuana, Tata. Agasem ta sinabidonganna ti asawana. Nagdakes nga aramid ti kasdiay. Ti mangliput iti asawa, ti panagtakaw, ken ti panagpanggep iti dakes iti salun-at ti padana a tao. Ken ti panangalana ken ni Eva, sana inkulong. Sa pay naawanan ni Susan iti namnama a makitami pay ti anakmi. Adda la gayam dita asideg nga inkulong ti managdakdakes a tao. Kablaawanka, anakko. Nakaturposka met laengen. Agyamanak unay, Nanang. Balligitayo amin daytoy. Kablaawanka, balasangko. Nagun-odmon ti tartarigagayam iti biag. Agyamanak unay, sir. Gapu iti tulongyo, nakaturposak met laeng. Dakkel koma ti pukawko no imbagam ken ni Brigida ti ayan ti kaha de yero. Dakkel kadi a gatad ti linaon ti kaha de yeroyo, sir? Dakkel, iha. Ha? Isu a yamanak unay kenka, ta situturedka a nangibaga nga adda idiay bangko nga uray no idiay laeng balay ti ayanna. Saan ngamin a rumbeng nga isugalda ti kinabaknangyo, sir. Ita ta nakaturposkan, agtrabahoka iti opisinak. Adda trabahom a dagusen. Ha? Pudno kadi, sir? Pudno ti nangngegmo. Saan a baybay-an ti Apo ti nasingpet a kas kenka. Madusa met dagiti managdakdakes. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangliput, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naduktalan ti doktor idiay ospital a masabsabidongan ni Steve. Gapu ta inkandado ni David ti kuarto ni Steve, kabayatan ti kaawan ni Brigida, nasuron ti naud-udi. Dinadaelna ngarud ti seradura ket nakastrek. Innalana ti linaon ti safety drawer a kuarta, ta aramatenda iti lalakina. Iti maysa nga aldaw, nakita ni Brigida ni Eva idiay tiendaan. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangliput. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Imbag ta nakitaka ditoy. Adda nakapaturong a kutsilio iti sikigam. Dika agtignay iti diak kayat no dimo kayat ti mabaksol. Apay kadi, ma'am? Ania ti basolko? Sumurotka a sitatallugot no kailalaam ti biagmo. Ania kadi ti aramidem kaniak, ma'am? Ipanka idiay dagusmi, ta adu ti damagek kenka. Dagusyo, kunam? Awan ti adu a saludsod. Basta magnaka, kabayatan a nakasallabay ti imak iti abangam. Darsem! Saanmo ngarud nga iyasideg ti kutsiliom? Amangan no masugatak. Basta saanka nga agtignay iti diak kayat. Saanka a masugat. Itay pay nga imbaonko ni Eva idiay tiendaan. Ay, ngem awan metten. Apay nga imbaonmo pay? Ania kadi ti impagatangmo? Tinapay ken palaman. Nagpagatangak metten iti kape ken creamer. Ngem itay pay nga awan, napanannan. Masdaawak ngarud. Mano nga orasnan idiay tiendaan? Awagam a, amangan no napan idiay balay. Itayko pay nga aw-awagan. Ngem saan nga agring ti cellphone-na. Ni Salud ti awagam. Amangan no adda napanna innala idiay balay. Sabali ti agparparikna kaniak. Amangan no adda dakes a napasamak kenkuana. Apay nga inrakedyo ti imak, ma'am? Maikkat dayta a tali iti imam no ibagam amin a damagek kenka. Ania kadi ti kayatyo a maammoan, ma'am? Ayan ni Steve? Saanko nga ammo, ma'am. Ulbod! Paramananka man no dimo pay la ibaga. Dikay agsipat a, ma'am. Diak met ngarud ammo ti ayanna. Kurang sa met ti naramanam a sipat, ta aglibakka pay laeng. Imposible a dimo ammo ti nangipanan ni Davy ken ni Steve. Talaga a saanko nga ammo, ma'am. Inkuyogdaka pay ngarud? Ayan ni Steve, kunak! Adda idiay balay ni Madam Debbie, ma'am. Imbaondak laeng a mapan gumatang iti tinapay. koma ditoy diay anakta no awan idiay ospital ti amona. Makapaikawa ngarud. Aginniliwtayo koma manen. Ania ngarud ngay, nagsakit met piman diay amona. Agawidto siguro inton maimbaganen diay amona. Maimbagan ngata ti amona? Ay, sapay koma met a. No apay met ngamin nga in-inut ketdin a naidalit. Karkarnan sa met a sakit. Ha? Pagkunaam met a karkarna? Saan ketdin. In-inut nga agkapsut a kunada. Kuna met ti doktorna a gagangay kano iti lumakay. Adu met dita ti lumakay, ngem saan met a kasdiay. Ngem ammom kadi, sabsabali ti marikriknak. Kasla madandanaganak tunggal malagipko ni Eva. Ket, ayan koma diay igatangmo? Iyegmo kaniak ta siak ti gumatang. Awan ti baria, ma'am. Isublik pay kadakuada ti baria. Maymayat manen. Siakon ti mangpabaria. Ukarkarandak ngarud a, ma'am, tapno maalak. Adda ditoy bulsa ti pantalonko. Ayanna a bulsa, ta siak ti mangala. Siakon ti mangkaut, ma'am. Ukarkarandak. Ikkatenyo ti tali toy imak. Apay koma nga ukarkaranka? Ket diak pay ammo no pudno nga adda idiay balay da Devi ti asawak. Idiay met ngarud ti nangipananda, ma'am. Siguradoka? Sadino ti nangikabilanda iti landok a kahon? Ania a landok a kahon? Ania daydi a kahon, ma'am? Ignorante! Basta landok a kahon! Nangikkanda, kunak! Hello, ma'am. Adda kadi dita ni Eva? Itay pay bigat nga imbaonko a gumatang iti tinapay, ngem di met sumangpeten. Ania? Ala, dandani pangaldawen. Awan pay dita, ma'am? Wen ngarud, masdaawkami ken ni Manong Steve. Ta apay a di met la sumangpeten? Ni, apay ngay? Amangan met no addan dakes a napasamak kenkuana, ma'am. Madanaganak ngarud. Ania ngay ti aramidentayo, ma'am? Saan met a mabalin nga i-report iti pulis, ta awan pay 24 hours. Ala, napanan ngatan ni Eva. Diak ammo no isu diay nakitak nga impabagkatda iti maysa a lalaki, ma'am. Ket nangipanan ti lalaki? Nangngegko met a bangko kano, ma'am. Inkayo suroten a idiay bangko. Mabalin aya a suroten idiay bangko no saanko a nagan? Ignorante! Ay, ukarkarandak metten a, ma'am. Ayan gayam ti kunak a kautek dita bulsam? Dika koma no ti ta kautek ti bulsam. No maalam kadi ti kuarta, palubosandakon a pumanaw, ma'am. Agpanunotak pay? Amangan pay la ket no isurom daytoy apartment nga ayanko. Apay koma nga isurok ngay? Saanak a tanga tapno palubosak ti mangisagmak kaniak. Saan, ma'am, promise. Saanko nga ibagbaga toy ayanyo. Apay nga adda nakaraked a napintas a babai ditoy apartment? Maysa a katulong, awan kuartana dayta. Uy, mayat. Nangisangpetka iti napintas a babai ditoy apartment. Apay a kasta ti ngirsim? Kas kalabarako a kalding a nakakita iti... Miss, aniat naganmo? Inta ketdin idiay sugalan. Adda naalak a kuarta. Agpayso nga adda naalam a kuarta? Pudno la unay, Conrad. Intan, ta agagatel ti imak a makaigken iti baraha. Wow! Agsuerteta siguro ita, ta adda napintas a babai ditoy. Napintaska la a napintas! Mamirmiraot dayta. Hoy, Eva, padasem ti agikkis nga agpaarayat, ta ad-adda nga ikkatek ta dilam. Addakami laeng dita asideg. Pimmanawtan, kasano ngata a makaruk-atak ditoy? Dida met inukarkaran ti tali iti imak a nakaraked ditoy adigi. Mannugal met gayam ni Ma'am Brigida ken ti kabitna. Kasano ngata a makapanawak ditoy? Intulbekda la ngaruden ti apartment. Nakarakedak pay. Innalada pay ti cellphone-ko. Ania ti aramidek? Nay, apay a namaringkuaska? Nakitak ni Eva a maan-anod. Agpapaarayat. Kasano koma ti pannakakitam? Nakaridepka dita papag. Naitagtagainepko ngarud. Gaw-atek koma ti imana. Husto met a nakariingak idi naikutik ti imak. Bannogmo la dayta. Bannogemto met ngamin ti bagbagim. Apay ngay a kasdiay ti natagtagainepko? Saan ngata nga agkasapulan ni Eva iti tulong? Tapno awan ti pagdandanagam, inka kitaen idiay dakkel a balay. Ay, sige man ngarud, lakay. Madi a talaga ti marikriknak. Ay na, naimbag ta nadaanonka ditoy arubayan ti dakkel a balay ti amoyo. Ha? Ni, dakayo met, Nana? Apay a kasla naklaatka a nakakita kaniak? Kayatko laeng a makasarita ni Eva. Kua ngamin, Nana. Kaaw-awag itay ni Ma'am Davy a kabsat ni Sir. Damdamagenna no immay kano ditoy ni Eva. Na, apay a damagenna no immay ditoy? Ket ditoy met nga agigian, saan aya? Isu ngamin ti agbanbantay idiay ospital, Nana. Imbaonda kano a mapan gumatang iti tinapay, ngem saan kano metten a nagsubsubli. Ania? Ay, ayan ngaruden ngay di anakko? Dida met in-report pay iti pulis, Nana. Bareng makaawid a sakbay ti 24 oras. Ay na, kasano ngaruden no adda mapasamak iti anakko? No urayen pay nga adda 24 oras. Dayta met ngamin ti kunada, Nana. Ay, kunakon ket, kunakon ket nga adda dakes a napasamak iti anakko. Agsaganaka, lakay. Mapanta idiay presinto. Ne, ta apay koma a mapanta idiay presinto? Imbaonda kano ni Eva idiay tiendaan itay bigat a mapan gumatang iti tinapay. Ngem saan kano metten a nagsubsubli. Ne, apay ngay? No tinapay laeng ti napanna ginatang. Agrubbuatkan. Pangngaasim, mapantan idiay presinto. Ala, mabiit laeng. Ta nay, naangdodak a naggapu idiay bangkag. Nagsakayak ngamin iti nuang, isu a naangdodak. Darasem ngarud a. Amangan no anian ti napasamak iti anakta. Ala, ala. Mangkitaka ngaruden iti ladawanna dita. Tapno adda ipakitata iti pulis. Suerten sakit daydiay babai nga insangpetmo idiay balay, a. Nangabakta iti sugal. Isu ngata ti suerte? Saan ngata a nairana laeng? Asino aya daydiay? Apay nga insangpetmo? Daydiay ti katulong idiay balaymi ken ni Steve. Innalak, ta pagpudnoek no nangipananda ken ni Steve. Innala ketdin ti manakibiang a kabsatna. Nagsayaaten ngay tapno masulom ti balayyo. Ngem tay kahadiero ket awan idiay balay. Isu ti maysa a dinamagko iti daydiay a babai. O ket, imbagana kadin ti ayan ti kahadiero ta innak ibaklayan. Impanda kano idiay bangko. Adda ngamin kabagian ni Steve idiay bangko. Ay, nagsayangan. Ay na, ad-adda madanaganak iti kasta nga ar-aramidem, baket. Tumakderka, inton kuan, agtugawka. Saka magna nga agsubli-subli. Madandanaganak ngarud. Apay ngay a mapukpukaw diay anakta? Ania ti napasamak kenkuana? Nagadu a saludsodmo. Agpadata a saan a makaammo iti sungbatna. Saan a bale, ta intedta ti ladawanna kadagiti pulis. Kasano no impanawda ditoy lugartayo? Ay na, saanka koma nga agsao iti kasta. Ta ad-adda a makapadanagka. Saan ngarud nga agsusurot ti mapampanunotko. Ay, ania ngatan aya ti napasamak iti anakko, Apo? Kaasiam kadi a. Dimo ipalubos nga adda dakes a mapasamak kenkuana. Ay, wen gayam. Adda kadi imbagbagana kenka a kaayan-ayatna? Awan met. Ay. Ti imbagana ket agadal daytoy a semestre. Nagsardeng ta agurnong, ket ituloyna ti panagadalna iti daytoy a panagseserrek. Ukarkarak ti tali ti imam. Ngem sakbayna, Italik pay ti sakam tapno saanka a makapanaw. Apay a dinak pay la palubosan, ma'am? Isu nga ikkatek ti tali iti imam tapno makalabaka. Aglabaak, kunayo, ma'am? Saanka met siguro a tuleng tapno dimo nangngeg ti imbagak. Kalpasan kadi a makalabaak, palubosannakon, ma'am? Awanen a ti paralabak no palubosanka. Agballansa metten. Nagdakes a talaga ti kababalinna. Kasano ngata a makalibasak ditoy? Hoy! Dika man agtana-tanabutob nita no dimo kayat ti makaraman kaniak? Palubosandak kadin a, ma'am. Madanagan la ketdin ni nanangko no maammoanda ti kaawanko idiay balayyo. Kasano koma a maammoanda ket awan met mangidanon kadakuada? Rimmuar ni Brihida. Ania ti gunggonak no paglibasenka? Gunggona? Ania ngay ti itedko a gunggona, sir? Awan met kuartak. Uray saan a kuarta, mabalin latta. Adu ti pamuspusan. No mayatka la ketdi. Ha? Sir, didak koma asitngan. Pangaasiyo. Dimo kayat ti makaawid? Kayatko. Ngem awan maitedko a kas gunggona, sir. No mayatka iti ibagak, tulonganka tapno makaawidka. Ania koma dayta, sir? Ibagam ngarud, a. Nalaka laeng. Basta pagtulaganta. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Panangliput. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.